burung hantu memiliki kemampuan untuk berputar kepala hingga 270 derajat karena leher mereka memiliki 14 vertebra, lebih banyak dari manusia. Selain itu, telinga mereka tidak simetris, membantu mereka mendengar dengan lebih baik dalam gelap. Meskipun memiliki penampilan yang menakutkan bagi beberapa orang, burung hantu sebenarnya sangat berguna dalam mengendalikan populasi hama karena mereka memangsa tikus, serangga, dan hewan kecil lainnya.